My dear brother and sister, Kanpu nyanao jeinaolan. We love you so much. Teman-e nangte jamei kennang. If you are youth stage and watching our video, please be till the last. It will impact your life. Nange youth tangshimlan ne mengpu ne mengkema nange tangshim hüyange jila teenage age ne mengpu ne mengkema nange hatüo video te full te skip ne yemengpu leikei. If you are parents, share to your children. Üne nange parents ne mengpu ne mengkema nange nang hayimlan te nange hatüo share ne mengkei. If you are parents itself, you also watch. Hüyange nange parents ne mengpu yange nange hatüo ki ngohpu ne mengkema nange hatüo video te full video te nang leipu. It's a very serious matter that I am going to speak to you. Hatüo videos hüyange hatüo lingpu-a temi-a yonge serious yong te mong te takpu phei hatüo lingpu ngohnang. As we know, Nagaland is for Christ. Sha teman-e shingnang teman Nagaland kahtok-a, teman kahtok-a, teman Naga kahtok-a, Nagaland for Christ, Naga kahtalan-e Khrista jingne she lingyang ngohnang. Why? Hangne. Because being a Christian character, we have worship, we have a prayer, we have an attitude like a Christ. Hangjingne shepu ne mengkema teman te Naga Khrista jingne shepu hangne ipu she shepu ne mengkema teman Naga kahtok-a worship pu te, Naga kahtok-a konyaopu te, Naga kahtok-a Kahwang ngao jingne teman-e yinyampe teman-e yongpu jingne hüyange Kahwang Khrista liye teman-e hatüo ke teman nyoi ngohwanglam jonpu jingne teman te Naga kahtok-a Nagaland for Christ, Naga kahtalan-e, Naga kahtok-a Khrista jingne she lipu hatüo nyüopu ngohnang. I always speak Christianity is not a religion, it's a lifestyle. Tao hipak phei me tao hatüo inang teman religious teman hatüo mengpu wanglam me teman-e lifestyle me teman ngohpu nyoi ngohwanglam me teman hatüo lingpu yeji. It means living according to Christ. Tao jingne teman-e Kahwange iye mongpu lam me teman ngohpu ngohlak. In the every day of our life. Hatüo jingne nyih jaipu mong me, ya jaipu mong me teman-e Khrista lipu me ngohlak jingne ipu. Showing the love of Christ. Hüyange teman me ngohpu nyoi ngohwanglam, kenpu nyoi ngoh kenpu teman haolak wongpong yang jai. That's what we come to know Nagaland is for Christ. Hatüo jingne teman nyoi ngohwanglam me teman nange ngaopu me nang ngoh jongpu nyoi ngohwanglam teman kenpu Khrista kenpu jale teman kahta te wangshim hatüo ke haopu jingne teman hatüo ke hüne nyaipu ngohpu jingne teman te Nagaland-a Khrista kahtok shinyikpu hatüo ngohnang. But now I am so worried since 2-3 months I started to watch YouTube news about Nagaland and many thumbnails are coming that I want to share to you. Hüyangpoi tao tenyih nganyih tao mapu YouTube she leinang, YouTube te leiwante mapu thumbnail nyanpu hüyange tao mapu YouTube channel me leipu news me leiwante teman Nagaland kahtok jingne hanghe ngaopu hatüo te leiyange yonge mong a teinang, mong shange teinang. Till now we know Nagaland is for Christ. Tenyih te ngoi she teman-e Naga kahtok-a Khrista jingne she ipu-a. But slowly, slowly it is becoming into something different. Hüyangpoi monglao, monglao, monglao-a tenyih Nagaland, Naga kahtok-a Khrista jingne she ipu leiye teman ülaopa lam te teman taipu wangpu ngenang. Why? Due to our action and the behaviors. Hangne shepu ne mengkema teman action, teman-e lingpu toishao kaiye, hüyange teman ngohpu nyoi ngohwanglam kaiye teman te yoiyoi lam te taipu teman-e ngewangnang. Some news channels wrote like that, Nagaland, the land of tobacco lovers. Hüyange jam news ütampu heading me hatüo ke nyanang, Nagaland-a teman-e tobacco lover, tobacco hatüo cigar kenpu kahtok she nyanpu ngoh ngenang. My dear brother and sister, Tao kenpu nyanao jenao. I love you so much. Tao nangte jamei kennang. Today we wanted to discuss what we are representing to the India and what we are doing to our coming generation by eating these things. Tenyih tao hatüo ngao hunang. Hanghepa represent teman hanghe hatüo nang hahpu hahyingpu kaiye tenyih nganyihpu teman India kahtok hangke kempu, hüyange hangke nang nyoi ngohwanglam teman hatüo teman hangke jolak hatüo tao ngao hunang. Even small, small youths also these days, they are so addicted to eat supari and the betel nut and gutkas. Even hatüo naha, üjing jang hahpu nahalan-o iman-e hatüo tobacco hatüo hahpu ngenang, supari üwüng hahpu ngenang, hüyange hatüo kowei, hatüo betel nut kowei iman hatüo ke mahpu naha naha noi hahyingpu yonge ngenang. Let's think where it is bringing our future generation. Teman-e taitüoh-a hatüowa ampu kanting me hatüo teman future generation me hangke peilak yange, teman-e taitüoh-a hangke iman pei tai. Without knowing what curse we are bringing over the people. Teman-e yeshingpe yange shingjang shinge teman-a hanghipen curse hatüo meng tampu peipu. My dear brother and sister, Tüoken me nyanao jennao. When we eat gutka or any kind of a supari, Aope teman hatüo gutka, teman hatüo cigar, talab yange hatüo supari halak-e. It have many harmful chemicals. Hatüo me yonge mengwalak chemicals man yejang ngohnang. Increasing the heart disease. Hüyange hatüo pha nyate yonge wanpu yong kipu hüyange hanghe hatüo khongkümpu mak üshei nyate ngohnang. Now we know many youth sudden they are passing. Tenyih nganyih teman-e mapu jainang hüyange nge peinang tangshimlan mok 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 she hatüo ki hangta kei she teman-e taitüoh shinge yokpe youth tangshimlan hatüo ki li mahpu teman-e ngemang ngewangnang. Even it's produce oral cancer in mouth. Hüyange hatüo teman-e ju me cancer ngaipu yang, üne ju me hatüo tak ngaipu yang she ma teman-e jainang. Even those women are eating, unmarried girls and like a young age girls, when they eat this kind of like gutka and supari. Hüyange even hatüo teman nyoipu shekolan-e noi hatüo supari hei hatüo kipu talab cigar hahpu ne mengkam. What risk is increasing? Hüya hatüo me hanghipa risk hatüo loipu she. Premature births. Aope hatüo naoya sheko ja chingnyoilak-a chingnyoipu hipak me iman-e üshao man noipe hayimpu painang. It means before accurate time the baby born like 7 months, 6 months, 8 months. Hatüo hipak üju wan man ngoipe hatüo lekeng nyit tet me, lekeng nga, wok nyit me hatüo ke hayim nao wangngai ngenang. You know, we are weakening our generation, coming generation. Nange shingya teman-e ngoikülak generation te yonge weak ne menge tamnang. Due to that, hatüo kaiye, even infertility coming in the women and the men both. Tüo kaiye teman hanao yahlak nyoi te sheko to netan to hatüo hanao yah yokpe hatüo meng-o weri meng tamnang. It means like they are not able to, you know, produce childs. Hatüo ke hayim yah yok, hüyange produce meng yokpe hatüo ke teman weak, teman weak tainang. Now one of the case coming in Prayagraj, I was concerning, I was sitting with the doctors and talking about. Tao hatüo doctor phei tao tai ngaoyangki. Yeah, he's a doctor and he's in Prayagraj. Hüyange iye doctor ngohnang, hüyange iye Prayagraj me ngohpu kahta. So in his clinic, one of the patient coming, he was suffering from the 4 year and he's thinking it is piles. Hüyange iye hatüo wa clinic me shotpu doctor ja ngohnang, hüyange hatüo kahta takpa kahta ja iye wangpeng peli hatüo shaoshi iye hatüo piles tak teke she i ngohyangki. And wherever he goes, doctor says that it is piles and the bleeding coming from his anus, means back part. Hüyange aope i hatüo ke ngao ükam phe tang ngoiyange hatüo, tao aope jem te tailak-a jem te taipu hipak me i yunangki, i phei hatüo ke petnangki, i phei tao hatüo jem tainangki, shem mapu iye piles ne hatüo te ngoi. Eating medicine, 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 medicine. Iye hatüo palam me iye medicine ha ngohyangki, tawai ha yang. But when he reached to his clinic, hüyangpoi aope iye hatüo clinic te ngoiya pei, he asked him a question, "What kind of addiction you are doing?" Hatüo doctor hatüo takpa te tongpe, nang hanghipa lam nange hatüo yonge lanyeke hanangki sheyang. He speak, "In my life only I am eating this betel nut and this areca nut." Hatüo takpa iwa tao hatüo hahpu tao khongkümpu üyin me tao ülao lao hango yaha, yaha yange hüpoi hatüo supari hei, kowei hatüo hei tao hanangki she. So sorry, areca nut. Areca nut. Supari. Supari. And only this only he is eating. Hatüo hei i hayangki shinang. And that make him anal cancer. Hüyangpoi hatüo teman hahpu hatüo supari hei, hatüo betel nut kowei, hatüo kaiye teman te, hatüo anus, hatüo cancer ne meng tamnang, hatüo teman jem taipu nyoijing me cancer ngai tamnang. And he is in the last stage. Hüyange iye ükümpa stage te ngoi ngohyangki. These things I found in our northeastern people also, they might be thinking they are getting piles, but slowly, slowly their eating habits only make them slowly closer to the cancer of the anus. Tao hatüo mapu North East yekao kama tao North East kahtalan, tao shingpu kahtalan noi mapu tao hatüo nge wangyangki shing taoyangki. Hatüo piles ang, hatüo piles takpu yang, piles takpu yang she iyange hatüo kaiye, hatüo cancer tak ngai ngaipu, hatüowa, hatüo teman-e üpong yetaopu jingne, hatüo ngai tamnang. And cardiovascular disease, that's called heart problem. Hatüo kaiye teman mongjang te hatüo tak pei tamnang. Low fertility rates. Hüyange hatüo kaiye hayim, naoyim nyoi hatüo ovary te yonge meng tamnang. Think when premature births are happening. Hüyange teitao ya teman-e mapu hatüo ke üshao man ngoipu hayimlan ma ngainang. Our generation getting weaker and weaker and weaker. Hüyange teman ngoiklak generation te yonge hatüo nyai khanya, nyai khanya tamnang. Today we are sharing. Tenyih tao hatüo share ne meng. Choice is yours. Hatüo me ümeng ümei yahlak nang ngohnang. Because we love you. Hangjingne teman-e nang jame kannang. Slowly, slowly we are making disable our coming generation. Monglao, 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 teman-e, teman hayimlan linge yok. Hüyange teman hayimlan menge wünpu teman-e. Think, think seriously. Tüokhei teman-e yong lu-e teman teitao. Those who are drinking alcohol. Aoyin hatüo rom ying ngohnangki, hahying ha ngohnangki. Do you know what exactly happened when you drink alcohol? Hanghi hatüo yoi she yingpu me nang hanghi exactly le ngai tampu shi. When we drink alcohol, aope teman-e yoi she ying yapei, it reaches to our blood. Hatüo yu nange yu yingpu kaiye teman i te ngoi tamnang. And direct going to our brain. Hüyange hatüo kaiye nang chilo te peinang. And releasing the dopamine chemical. Hüyange hatüo nang chilo hei i te yong hatüo dopamine shepu tu, ju dai te yong hatüopa release menge tamnang. It's a kind of a hormone, it is released dopamine. Hüyange hatüowa yong hatüo lanyikpu meng ne jia, ümei ne jia, hatüopa nang ju dai chilo üshei te hatüo release menge tamnang. If simple way say, it's a happy hormones. Hüyange hatüo ni simple me ipu ne mengkama hatüowa yonge nang ju dai chilo te hatüo yu yingpu kaiye nang te hatüo ke yonge mongmeipu ne jia, hangye ne jia nange teipu hanghi üshei hatüo yu yingpu hipak me ngai tampu hatüo te nyikpu ngohnang. Like, I will give example, if we do something hard work, after that we achieve success and we feel so joy and so motivated. Hatüo ke yonge lam ja teitao yange tao okpu ne mengkama yonge mongmeipu ke hatüo ngaipa tamnang hatüo yu yingpu kaiye. That time with this feeling, this chemical release in our brain and we feel so energetic, so relaxed and so good. Hatüo ke mo teman te yong relax meng tamnang, yonge jutai lanje jutai yonge toloi meiye tamnang, aope nange yu ying yapei. This is natural process of body. Hatüo natural process hatüo yonge meinang. But this alcohol release in the brain so much dopamine. Hüyange hatüo alcohol hatüo yu kaiye nang jutai te yonge release meng tamnang. You see the symptoms when people drink alcohol, they looks like they are flying. Aope teman hatüo yu yingpulan te yu leipa jokyange iman jak jok phei me peiye, iman jok phei me peiye, iman ngohpu yeshing. Leppu ja me yeppu gari yeppu ne jia, hüyange iman kempu ne jia, iman-a lanje iman ngohpu yeshingpa hatüo ke pupu jali iman kemnang. They will talk like very big, big that they are Ambani's son. Hüyange iman-e yonge ngao yong ngao yong ngaonang, hüyange yonge i teipu teipu ngao, üshei ngao tamnang. They think that no one is before them, they are like a king. Hüyange iman hatüo yu yingyange jok phei me peiye i, iman-a lanje kahta üyongpa she tainang. But my dear brother and sister, hüyangpoi tao kanpu nyanao jing, that alcohol substance liver cannot digest. Hüyangpoi hatüo nange yingpu yu kaiye hatüo liver hatüo yei mong na teke yok. Slowly, slowly. Monglao, monglao e. Liver need to do very hard work and wrestling to digest this. Teman hatüo liver hatüo yei mong lanje teman-a ling ha shipu digest meng ha. You know what happens? Hüyangpoi hanghe ngaipu she. After a while, monglao, monglao e, liver failure. Hatüo liver failure ne meng. We cannot recognize the sign. Teman-e moksa hatüo recognize, teman-e shinge yokpe peinang. Many people pass away. Mapu kahtalan li. We thinking that it is very normal getting fever, viral fever, and like a cough. Teman-e tainang hatüo yonge nyaishampu tak, ni meiklak tak yang ma she kaipu yange viral fever, hatüo tangta sem lingpu she tainang. Sometimes this is liver also indicating we don't have wisdom to understand. Hüyange hatüo hipak hipak te teman hatüo shinge yokpa hatüo hipak me hatüowa failure ne meng tam. At the last only we understand. Ükam ne teman hatüo shing ok ne. And we are about to lose life. Hüyange teman hatüo lose, teman üyin lose meng tam. I have 1000 videos and the research papers that I can show you, my dear brother and sister. Tao hatüo mapu üm ngohnang, hatüo 1000 paper hatüo kia mapu kahtalan ngoh hüyangpoi tao hatüo hao. As much as simple I can talk, I made this video. Mapu tao hatüo ke simple tao ngao tamnang hüyange hatüo video ling tam. Choice is in your hand. Hatüo me nange linge, nang linge yilak hei, yeling yilak nang yak me ngohnang. Death and life is in your hand. Lilak hei üyin me nang jelao shangshao ngohlak nang yak me ngohnang. If you feel you can repent to the Lord, God will help you. Nange hatüo feel ne mengyange, tenyih shaji tao hatüo ünu mepu tao yahlak she taipu ne meng me nang monglüp yange Kahwang shishao te pei. If you are any kind of addictions, Nange any hatüo khongkümpu me addiction ne meng ngoh. Today you hear this video. Tenyih nang hatüo video jaiya. Let it be not late for your life. Nang üyin-a shonpu ni yeje ja. I seen many people admitted in the hospital and crying to save their life. Mapu kahtalan tao nge peiyangki hospital me, üyin yan ye yelak jingne sappu, shaji tao üyin-a sak yepoi, ye hahpu she tao hatüo ke ükümpa stage me sappu, kahtalan yong regret pu tao. I not want that your family and you will be struggle and that time you realize. Taopa hatüopa tao yeyahhu numan-e üküm ne shaoshipu ükümpa stage ngohyange numan noksa kahtalan nang üyin shaoshipu hatüo kantin te ngoi she tao ying yewenhu. I feel so pain. Tao yong ümong te tak peinang. That's why I'm talking to you. Tüokhei tao hatüo ngao tamnang. If you are in addictions, Nange, nang üyin me hatüo kipu, ha üyingpu me addiction meng. Motivate your mind to pray and worship and read the word of God. Tüokhei nang üyin motivate ne mengyange, nang juteih te nang motivate ne mengyange, Kahwang shishao te nang peitüoh. Increase your fellowship with the godly people. Hüyange nang increase mengtüoh, nange Kahwang kahtalan phei nang fellowship yah ne ngangtüoh. Let our coming generation will be the generation of Christ. Tüokhei ngoikülakpa teman generation, ngoikülakpa teman üyin kahtalan-e teman-e Nagaland hatüo Konyak Khrista kahtalan-e meng. Don't give them a slow poison. That's my humble request. Tüokhei tao yonge request ne mengnang, yonge hatüo nang tokpheipu na hayimlan te, hüyange nang shaopu hayimlan te, hatüo poison hatüo mengepu lakpa nang ta haokei. Lastly, small guidance only those who are eating sikhar and a kind of a tambul, pan masalas and gutkas. Üküm ne tao hatüo ihunang. When you eat and chew in your mouth, Aope nang hatüo supari, hüyange hatüo gutka, hüyange hatüo sikhar nange hatüo ju me angya pei. It not have evidence, but I'm talking to you. Many cheaper quality companies, they using glass. Mapu tao hatüowa ni evidence yeje hüyangpoi, mapu taonang pei, hahpulan-o taonang pei, hatüo me yong kipu hüyange glass hatüo yaha payin kipu jangjang hao taonang. Like a powder type. Powder ki hatüo ke taonang. They putting, due to that, when we eat very small, small cuts we get. Hüyange aope teman-e hahya pei, hahpu hipak me jangjang ha teman te ko tam. And the nicotine and all kinds of harmful particles that goes in our blood. Hüyange hatüo teman te ha, teman hahnang, hahwante hatüo khongkümpu-a teman üshei hei üsui khongkümpu teman shimong te tamahnang. That's why we feel relaxed. Hatüo kaiye teman relax meng tamnang, teman juteih ju sha jao tamnang. But 5 minute joy. Hüyange hatüowa minute 5 jingne nang te yong lanyik tam. Bringing you closer to the death. Hüyangpoi minute 5 jingne nang te lanyik tampu hatüo kaiye nang üyin lipu tatan te pei. And your generation to the weaker generation. Hüyange nang generation-o yonge tohei nyaipu generation te pei. If you love your people, Nange nang kahta te nang kenpu ne meng kema. Stop right now. Tüokhei sha nange lak tüoh. May God bless you. Kahwang moiman pha. Share to others too. Tüokhei hatüo video nange ülaolan te share ne mengkei. Let Nagaland for the Christ. Tüokhei teman-e Nagaland-a for Christ, Nagaland-a Khrista jingne teman-e sha apa hao ne nga. Someone has to take initiative. Tüokhei kahta ütam noi initiative yahyange tao, kahta ütam noi tao linglak ya she nange taipu ne meng kema. We took together initiative. Tenyih temi-a hatüo linge yelak jingne initiative temi-a hatüo yahnang risk. Let's join. Tüokhei join ne mengkei. Our channel name Youth with Fire. Tüokhei tenyihpu temi jing channel min-a temi jing hatüo YouTube channel min-a Youth with Fire shing min. Let the revival fire burn among the youths. Tüokhei hatüo revival hatüo mapu tangshemlan tang me hatüo revival fire hatüo awa lu ngai tam ha. May God bless you. Kahwang moiman pha.